Aitäh, juhataja! Lugupeetud kolleegid! Mul on väga kahju, et just siin neid häälitsusi teinud Jürgen Ligi jalga laskis, sest äkki ta oleks saanud neid veel teha. Sest temast tuleb siin mitu korda juttu. Aga alustame algusest peale. Täna oli huvitav episood, kui ma olin ELAK-is ja see oli väliskomissioniga koos toimunud koosolek. Meil käis kohal peaminister ja ma küsisin, et miks te ei lõpeta Ungari ahistamist selle kiusuga nõnda nimetatud õigusriigi pärast. Et siis saaks ju Ungarit palju paremini Euroopa Liidu asjadesse kaasata, kui lõpeks see lõputu kiusamine ja tagaajamine ja tale rahade mitte eraldamine. Aga selle peale ütles peaminister, aga reegleid tuleb järgida. Kui reegleid ei järgita, siis on kõik korrast ära. No jah, ma ei hakka kõikidesse meie õigusriigi haigustesse süvenema. Meie õigusriik laguneb meie silme all. Koroona-apartheid on kõige värskem mälestus sellest, aga mitte ainult neid hallis tsoonis riigi suveräänsuse maha parseldamisi on nii palju olnud, et neid ei jõua üles nimetadagi. Et siis, kui põhiseadust, Eesti põhiseadust on vaja rikkuda, no siis me leiame alati mõne jutlustajast eksperdi, kes meil ära põhjendab, kuidas me võime oma põhiseadust jalge alla trampida. Ja see ESM ongi jalge alla trampimine. Täpselt nagu ka teistes Euroopa Liidu liikmesriikides. Ma loen ühe näite teile. Euroopa Liidu toimimise leping, artikkel 125, millest tuimalt üle rulliti ja siis hakati trikitama hallis tsoonis euroõiguse kunstliku loomisega, mida keegi pole kunagi kokku leppinud. Seal on kirjas. Liit ei kanna vastutust ega võtta endale peale liikmesriikide keskvalitsuste, regionaalsete, kohalike või muude avaliku võimu organite, teiste avalike õiguslik isikute või riigi osalusega äriühingute kohustusi. Liikmesriik ei kanna vastutust ega võtta enda peale teiste riikide liikmesriikide keskvalitsuste, regionaalsete, kohalike muude avaliku võimu organite kohustusi. Eelöelda ei piira vastastikuste finantstagatiste andmist konkreetse projekti ühiseks teostamiseks. Siin ei ole tegu mingi ühe projektiga. See on süsteem, see on üleüldine tagatiste andmise süsteem. Miljardi peaksime me välja käima kohe paugu pealt, kui mõni Kreeka pank langeks, tekiks dominoefekt ja me oleksime siis, kui ma garantiidega maoli maas, eks ole. Meil ei ole seda raha mitte kusagilt võtta. Ehk me oleme siin mingisugust püramiidskeemi tagamist enda peale võtnud. Ja see, kuidas loomulikult meie põhiseaduse eest vastutavas kohtus, kõige rohkem vastutavas kohtus läbi läks, eks ikka selle kaudu, kuidas Reformierakond on upitanud sinna endale sobivaid kohtunikke. Seda arvata, et kohtu võim on meil vaba või? Riigi kohus, riigi kohtulike määrame meie siin. See koalitsioon, kes on kilekotte tassinud kõige usinamalt rikkunud reegleid, jälle pääsenud, tema määrab endal inimesed, liberaalid, täpselt sellised enda nägu olevad. Me ei saa öelda, et meie kohtu võim on teab, mis sõltumata oma tipus. Meie siin saalis määrame, aga mitte ainult meie, ka USA's käib kõva võitlus iga ülemkohtu kohtuniku pärast. Nii et võimu tipp on vägagi seotud poliitilise otsustusruumiga parlamendis, nii USA's kui Eestis. Ja kes siis oli selleks kaalukeeleks? Märt Rask, Reformierakonna poliitik, kes siis sai kohtunikuks. Palun lisaaega. Palun kolm minutit lisaaega. Aga mõned kuldsed sitaadid siis ka Andrus Ansipilt ja Jürgen Ligilt. Kreeka toetamine on Eesti jaoks kasulik investeering, ütlesid Jürgen Ligi ja Andrus Ansip 13. mail 2010 valitsuse pressikonverentsil. Nii et Kreeka rämps võlakirjades Eesti maksumaksja raha põletamine Eesti oma inimeste arvelt
oli siis kasulik investeering. Ja kui tuletame meelde, et Kreeka ei oleks tohtinud ühegi kriteeriumi järgi eurotsooni saada, kohe hakati remontima, ta pettis kõikides statistikates. Ehk siis kui vaja, lastakse üle nurga. Kui on mingi imperiaalne tuhin Brüsselil, siis lastakse üle nurga. Halastamatult, tuimalt, külmalt, võltsitakse, petetakse, vaadatakse mööda. Aga kui on vaja mingi konservatiivset valitsust hävitada, hävitatakse, keelatakse neil võimu juures olla. Mäletame, kuidas Haiderit terroriseeriti. Mäletame, mida praegu tehakse Poolaga, mida tehakse Ungariga, millega varsti hakatakse pihta Itaalias. Vaat see ongi õigusriik. Brüsseli moodi ja meie moodi. Meie oleme need siis parastajad seal taga, kes ütlevad, antke veel üks nähvakas. Vaat see on selline vaba Eesti mõtlemine. Selle asemel, et olla aus ja õiglane, ei, antke veel üks nähvakas, on praeguse valitsuse seisukoht. Niimoodi me endale sõpru kogumegi Euroopas. Pugemine ei too sõpru, ausus toob sõpru, õiglus toob sõpru, mitte pugemine. Nii et ESM-iga on nii, et Jürgen Ligi kuulutas veel välja, et Eesti kannab Kreekale intressitulu tagasi 5 miljoni ulatuses. Kreeka võlakirjadelt teenitud intressitulu lubas ka Eesti tagastada Kreekale. See oli see tore investeering. Ehk siis nende sotsialistlikud valitsused, kes laristasid, laamendasid neist rikkamad riigid, siis meie garanteerime, vaatame pealt, närutame, vaatame, kuidas meie kõige kõrgema inflatsiooniga riik üldse ellu jääb. Ei, me toetame Kreeka pensionäre, me toetame neid. Meil on alati raha endast jõukamaid aidata. Nii et see oli ebaõiglane, see oli kahjulik ja teate, täiuslikud tormid küpsevad. Need finantstormid ei olnud veel täiuslikud tormid. Oleme siis ootel oma garantiidega, millal puhkeb Euroopas täiuslik torm. Ja oleks väga tänuväärne, kui me oleme selleks valmis. Ei olnud valmis Ukraina kriisiks, ei olnud lääne eksperdid selleks valmis. Nad eksisid igas asjas ka Ukraina kaitsevõime hindamisel. Nii et ma arvan, et meil on vaja läbi mõelda, milline saab olema tegelik järgmine suur eurotsooni finantstorm. Valmistuda selleks, mõelda läbi ja mitte lohiseda sabas. Ja see on ka meie ministri ülesanne valmistuda juba tulevikus, nii nagu elanikkonna kaitseks, sest finantstormid hävitavad terveid majandusi, terveid riike. Aitäh!